n'a besoin de vous être présenté, bien entendu. Mais tout de même, je dirais pour chacun un petit mot en guise d'accueil et de bienvenue. C'est Nicole Dahlia qui, tout d'abord, va nous faire partager son univers poétique, lié, comme chacun le sait, aux éditions Caractère, qui fêtent cette année leurs 60 ans, puisqu'elles ont été fondées en 1950 par Bruno Durocher, qui écrivait dans Première forme de l'étonnement, cherchant à s'affranchir du tragique dans la voix et la parole, je cite Bruno Durocher, car il devient artiste, il cherche les sensations, il choisit les instants, il sépare la vie de sa nécessité. Nicole a rassemblé son œuvre poétique en 2005 sous le titre Alphabet de l'éclat. Une sélection de ses poèmes est parue ensuite par la suite en 2008 sous le titre Le chiffre de ton nom. C'est ce petit livre bleu, que là je crois, dont parle Kieran Riordan, qui a traduit la sélection de poèmes que l'on trouve dans le numéro 1 de la revue. Nicole Dahlia a écrit « Guetteuse de sens au monde, je cherche l'insondable ». J'ai le plaisir de vous laisser maintenant la parole. Merci Anne. Et tout d'abord, je voudrais saluer respectueusement et avec beaucoup d'admiration Claude Vigée. Je suis très émue de participer à cet hommage qui lui est rendu, ainsi qu'à tous ces anciens et maîtres qui m'entourent. Et je suis donc honorée et confuse de prendre la parole la première, mais c'est une volonté d'honorer les dames, dit-elle. En ce printemps des poètes, couleur de femme, je m'incline dans l'ordre des choses de la maîtresse des cérémonies. Je vous lis donc quelques poèmes en hommage à Claude Vigée et à nos maîtres, Georges-Emmanuel Clancier et Michael Edwards, extrait donc de quelques-uns de mes poèmes. Le premier s'intitule Shoah 1. Il est bien sûr des tirs de Bruno Durocher. Ils t'ont pris à la belle âge, traqués, emprisonnés dans leur filet, les reîtres. Les soies d'une barbe à peine ombreuse, juste perlée. Duvet blond, regard bleu, tu pouvais être des leurs. Jeune intellectuel debout, jambes frêles, beau, semblable à leur dieu, tu gagnais à ce physique d'être mouliné aux trois quarts, à moitié. Le dernier quart fut sauvé grâce au prodige de ta prodigieuse intelligence. Confondre l'angoisse et la peur, déjouer la mécanique en marche, jouer de leur mégalomane crédulité, mage où tu devins, astrologue de leurs fantasmes. Dans l'horreur, tu disais leurs victoires et amours triomphantes. À cette folle invention, tu gagnais la vie sauve, mais rompue, acheminée, à jamais taclinée. Visage de la tourmente, ta tête est habitée des clichés apocalyptiques du cauchemar, hanté de jour, hanté de nuit, par la mort sophistiquée. Solennellement, j'en donne le dit. Et aujourd'hui, certains veulent semer, disséminer le doute, tenir en suspicion cette réalité, certes hyper-réaliste. À coups de thèse notabene, de président impunité, on nie et falsifie le crime presque parfait du XXe siècle évolué. Ce poème a été écrit et publié en 1987, peu après la perforation. Je saute, je poursuis. Quand on entend, c'est trop. Je termine un mot sur le choix. Étranger, t'extirper, t'arracher, te ramener des tableaux de l'effroi à notre immédiateté. Non-sens, absurde, monde de chimère. Toi l'étranger, tu ne sais où, comment te tenir. Jambes chancelantes, tête étonnée, acteur malgré toi dans la geste du siècle des noms. Toi l'étranger, boussole affolée, un peu là, ailleurs tout.
Toi l'étranger, j'ai emboîté ta souffrance. Que s'installe le zéro de moi-même et me délivre des images inutiles. Position zen de l'écriture. Psaume de l'étincelle. Silence. Subordination et coordination ne se perçoivent plus. Une nue duveteuse, moelleuse, s'étire dans le ciel de mes yeux. La remontée commence avec l'absence de moi. Plat, vide plein. Je me s'effiloche. Moi disparaît. J'existe enfin. Femme, dis ton nom. Tu sauras la profondeur des fleurs marines, le lotus blanc des consciences immémoriales. Femme, dis ton nom. Le multiple sera les circonvolutions labyrinthiennes et les tensions extrêmes se réduiront dans la lumière du 7e jour. L'ivresse enfiévrée de la recherche de l'âme et la pirogue solitaire allée à contre-courant, et la nuit des tempêtes, et le vent, et le frimard de l'errante mémoire s'amieront, dans toi avec toi, et soi avec soi, et je avec moi. Femme, dis ton nom. Quel est ton nom? Avant de passer l'autre version, fais résonner le nom de ta mémoire et trace la ligne d'image de ton visage mémoire. Celui que jour après jour modèle ta folie, ta sagesse, tes années-lumière, tes années ténèbres, le chemin décousu, l'inconnu. Et toi, étonné, terrassé, exalté, tâche de donner le chiffre de ta vie. Arrache-en une et feuille la deuxième, puis encore la troisième. Combien d'images t'ont-ils donné? De carcan en carcan, ils t'ont fait tout autre. Ailleurs c'est des frocs, comme un soleil d'épure, toute peau démasquée, j'accède à mon visage. Elle préférait le dépouillement, ensemencement d'elle-même, et montait une sève, forte, bourgeonnante, chaude, éclatante, et elle s'en nourrissait, précieuse fragilité à saisir. Déferlant d'amour, elle aimait. Elle aimait le monde contre la folie meurtrière qui partout tenait, partout grondait, contre la mort, contre le rétrécissement. Elle appelait le chant, filament lumineux, si accroché, suspendu, filante, faufilante, sac et ressac, immergé au cosmos. Toupie au grand vent, ainsi suis-je épousée au monde, debout vacillante, tirée de l'un, tirée de l'autre des quatre souffles, fragile manège, tantôt immolée, tantôt victorieuse, cabotant, je vais, regard au grand saut. Femme, c'est dans l'air du temps. Femme, je suis femme. Femme dans le lisse de ma peau, femme dans le galbe de mes cuisses, femme dans la courbe de mon ventre, femme dans l'arche de mes reins, femme dans mes délires et femme dans mes inclinations, femme dans la complicité au règne de la terre. Et quand viennent à se joindre nos lignes, j'entre à l'univers. Femme, j'élève mon chant, fécond d'échos immémoriaux. Femme psalmiste, mon incantation sillonne le futur. Femme, mon nom se dessine, lettres et chiffres, cordes harmoniques, dans les volutes infinies de l'amour. Neuvième, la pesanteur du monde, écraser ma mélodie éthérée. Car la voix du poète prend son
encore dans le cri. Lorsque s'assemblent, se mêlent, s'imbriquent et s'amplifient les relents d'un monde à la folie, quand les hommes conjuguent le pervers aveuglement, seuls, dans l'exil de la nuit, s'élève jusqu'à l'infini l'irréfragable cri du poète. Le souci du poète rejoindra la fineur, rectifie les signes, exigeante de distillation, sa langue sublimée énoncera essence et sons absolus. Se saisir du langage, vêtir ma voix de l'espérance du mot, en extraire l'étincelle, secrète combinaison de la lettre et du chiffre, géométrie créatrice de l'alpha et l'oméga, la forme, purifiée à l'extrême, appréhend de l'harmonique signature. Le ton est juste, et le poète aura le teint du prophète. On ne s'ancre que dans l'amour où s'accouplent les mondes, sur le palier du présent, le passé et le futur. Les volutes du temps sont notes de musique. La clé sur la portée ouvre un triolet de voix. Le ruban de ma souvenance trace le 8 de l'infini. De ma mémoire, la ligne s'arrondit qui remonte le passé lointain. Qui je fus, portait alors en elle celle qui parle aujourd'hui et miroite les contours de qui sera. Navigation subtile des floraisons promises. L'appel a parfois reçu son écho, tandis qu'au loin les sons ricochent dont on ne sait s'ils reviendront. J'abrite en moi l'image de mes possibles impossibles, qu'un mur parfois calfeutre et emprisonne. La connivence et son sourire ouvrent les portes closes. Je et me, embarcation solitaire, deviens vaisseau royal quand par là tu passes. Sur les volutes du vent viennent jusqu'à toi, mon chant.